undangan prahuta sonima suboti mataku Marsirang perdagingon doh ibotok kuda burjon doh tita salhutna takas do na itu irumia pinggol tubuh inaw na donggo ni pana takas dohi pahami hutangi hami huparong kami jujur mulu ni iboto nami opo iko iki na burjon ngatarok maribiru matakam majuara pomparanna. Ready do anak ready buru, pahupus yan anak pahupus ya buru. Basa-basa na di bata sahat to na marinini do marnono. Oma nasa nagabisada kibanggat, dihami sa mga katulang mo, mabigi, jujur ulo manang riwaya hiya ni ibotok ko. Alani, dihamuna sa luhut, bere ibebere, pahupu nami, nini nami, mananong marinini at tungboto nami yun doon marinini at asi maruhan naman talipata hulong maruhan ni Tuhan dibudian ni iboto nami yun nung tasuan ang nuntuing anak persatokinan sa jumpa madiha mo na jinalahan na po manang niluluan madudu diha mo na sa luhut ang kabeberek ko dumulay marijumulo ra iboto nami yun umamas sa gudang ang kapuda di salohan mo asugeri sa tabi sa nisipangano asugeri manang na siliano takarataon mang na 33 namasuk naging ima di hamusubi ang kapinagparna hatari na ito naman dok tinaba hautoras penay bukulan di jago marami si halat na burjo man na toras ido na botang pasukan madudura janami wala yun niyo talumobi ho amanike bere hasiat omak mo na ka dok dong mo marsungkot ibotong naman dong ang kahagim na ito nagudari hudok ko tuho ada kulo na julo ada adong di iba adong todok adi ati sonari adi ati adat kepanjangan atoy dongamu atur tinulohmu baru selamat tanpa dangkuya atur hoak tinulohmu mari suang sudi angka upasa man ang pasu-pasu na jalalo jalamu biar kabire nami ang kapampunamu anggap pamuma mangulo bapak muna dote imalay na hina karena jokas do iboto mono jokas do hula-hula mono nate da marga marpau baik
asa di rupiah manaw si tawa mo. So kata berpudi dahulu nami asa hari Ramadundung matong tu pilu na jagar. Di pudian di bota nami au pui ke boru na burjol. Sedo masih ang tabok kan elukun romak kan jagar. madudu Masapir mapok ki boru bau mai pancalon. Di pudian di bota pun burjol pir mater di musalhu na julu-julu mana kapat sabona. madudu Jumani 10 pitu hujumani 10 elu. Nung mulai maggulingari bota nami. Sudah kata nauli hata nalingan padong paso-paso ho may mo to ni Jem. madudu Sa masudo sa tumutian di Tigaras. Pasatong kami mo ulos na ganjang si Toro Rampo. Paritian di paso-paso. Asa sa mamantong gabi. Ay, kaya ako doon sana tumakatong sa mga ako. Wala teman dia motor mesin nabi. Saya nak dita pa ito hatta man niya mo. Bisip do apistaran kalbo bigugo na sa tuwanta. Jadi na pa motor mesin nabi. Amang pandai na malo. May pasaton nabi mga ulos na ganjang perhitian di paso-paso. May majo gondang na halalas niro agagang ijo pajo. Asal-asalan yang kami gusto doon ay wasalo.
Nak rohanawi las disok dalam nong di konsep dari las disok mah pada tonsongon turun-turun sebangan itu hamu jabar. Jadi las disima mesti haroronami lao mano-mano bahamu sudah hula-hula nami. Oh, gak ada orang sama koru. Mau lihat ya? Gak ada orang. Jadi, mari terbaik tak, marjol terbaik tak mak. Kayak kamu ini. Oke. Alang rumah mana motor raja di hula-hula nami setangga. Asal kamu josok gordang somba-sombai laos. Oh, mana basi ya? Gak ya mak. Tinahumon na tiyo, pinagkubagas panguatan. Baik ko ng si tiyo-tiyo, nas apeo ko.
luar na torokon. Labudari di namar dia raja kita takas dosu nami tuhamuna amang bunu nami markas murat Buhado tungat tibu nami yang sakuta manasa tura dari dosogun repak do kami nahami tuhamuna amang bunu nami alis muna mudah-mudahan rode namu mungkin kana macet do jalan nabugo namu do budari hidup pada susah bulino di namu jadi orde pada kasami on asal mana kami mana nam hata ni dari na dulu nama do mana merdonga tuhu soba merhula-hula elek mergur jadi kami pe nama dua tuhu asal mana kami undang gawe adongan non hata ni dua tuhu nami ni sakuta ngapa julogogo papulu dua tuhu nami na di Indianon so yung berok kata di dua tuhu nami na songonian non imana sa tuta jadi asa manak kami rupani babuahon ima haroro namion jadi tusongonok